mo, ti dagup amin a pinarswang Kristo nga ari, siksika ti pagtamdan mi, dito'y daga arida ka nga agnanayo. No itilubong kenderet kayat nakam nga isinaken ka, di ta aywan mo inkam italek, to'y sinupot mo akararwa Kristo ga ari, siksika ti pagtamdan mi, dito'y daga arida ka nga agnanayo. Kristo sikat pagbiagan mi, agkay kaysa tay ingga ken patay, to'y kararwa mi ken to'y bagi, sekdam ti ayat mo anadarisa